Pen a teitang mahmah vive, chairman ahi zongin thuzaksak ahi zong vive hi inah lungdam huai peuhmah in, Pa Dal Lian bang hong kikava ziau se maw. Tuang dan khawng pen hoih mahmah hi. Bang le bang le Topa kiangah thungetna i neih, thu i neih manah ka lungsim sungah Lai Siangtho tuni a sim masak dih. Inah Lai Siangtho sim masa leng ka ut a, i Lai Siangtho sim ni pen Piancil pan mah kipan ni inah, Piancil pan pan ding ahi hangah Piancil kheng lo a sermon seh dih e. Tampi sermon lo khol lo ding zong ut ing. In Piancil a lian 12, 1 pan 3 ciang i sim dih a, Lai Siangtho Pasian kammal i zahtakna a dingsa i man tuninah kidinsak kul nawn lo inah, a hianginah hih Lai Siangtho kammal pen kizui leng ut ing. Bang cih leh Pasian kammal pen en kihilh in zong a lon ngah om hang e. A hiang na kambuah ci kha ngei lo, ci kha tuan lo zong om thei maw? Tua man tuninah Piancil a lian 12 a neu 1 paninah 3 ciang hiah, Bible 77 edition hinah, nuva zong tawh kibang thei kibang lo thei ahi hanginah, keima kammal hong zui inla, Piancil a lian 10 le neu 1 ah, tu-in Topa in Abraham kiangah, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lahna gamah pai in, thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin, thupha hong pia-in na min ka liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsia mi ka samsia ding hi. Nang thupha ngah dingin thupha a ngah nadingun, nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung innkuan khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Hih Pasian kammal pen i Lai Siangtho bel kibang tak het kei in ahi hanginah, hiah no Lai Siangtho tawi pawlkhat ah zong kina khat vakinah, tang nihna pen ka deih ahi a, a diakin tuni-a i thulu dih pen thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin na min kong liansak ding a, nang in thupha na ngah, thupha ngah mi na hi ding hi ci. Thupha ngah na hi ding ci, thupha ngah, nang pen thupha ngah hi ding, thupha hi ding. Nang pen thupha hi ding cih ngiat ahi a, tuninah i Lai Siangtho kammal pen a tuamtuam edition ci diam a, version tuamtuamte ah kibang tak khol kei in ahi hanginah, nang thupha hi ding, nang ngiat thupha hi ding cih pen tuninah hih Lai Siangtho kammal pen i thulu dih. I vekpi inah, kei thungetna hong nei cianginah, i vekpi a tuni. Halleluiah, Topa tuni na tate cidamin hih ciang dong biakpiaknate nong ngahsak a, hunte a banban nong zosak a, tuninah nangma kammal tawh hanthotna gen dingin cingtak lo na ta Topa nangman ka kam ka muk ka nuntaknate zanga mite phattuam nading le Topa thupha ahi ngiat dingin na tate nangman nong teel ahihnate le sisan tawh nong lei ahihnate ka phawk ciang tuninah a thulu ding zong thupha ahi ngiat dingin Topa na tate ka thugenna uh ah nangman thupha nong piaksak a, ka hun uh Topa nangman nong kithuahpih nang deih in, nai khuami Jesu na min a thakin na khut ah kong ki-ap uh hi. I vekpi in tu kik ni, lungdam mahmah ei. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah cim lo ding. Cim cih khawng pen Pasian a hi loin Satan a hi ding ci mai ni inah, a hoih lo teng Satan pia ding a, tuni-in note mai-ah thugen ding inah cintakna nei tuan lo hi ing. Bangtan hi a khan a sem, bangtan hi a maw pulpit ah kah, bangtan hi a maw Topa dinah kipia mah taleng, Pasian inah hong zat kei a le a mawk napi hong suak thei dih men ka lungsim sungah leidanin bel kihta mahmah ing. A hiang Pasian na ahi nak leh ka hih theih tawh pa sem a, thu gen a, citaka Topa, note mai le Pasian mai nasep dih pen keima teel, kei kong, keima teel zong hi lo, Pasian kei hong teel ngiat, Pasian bang sapcil in bel nang pen na nu gil sunga kipana kong teel hi ci-in sapna ka ngah a. A hiang tun lai zongin bangmah kicinna nei khol lo inah, sum le pai zong a kizong nuam mahmah lai tangval no lai khat ahi a. A hiang tu laitak Topa hong sapkhak takte, hih ciang dong Topa in America gam dong, ci ciangah Israel gam dong Topa in hong sam hong gualzawhpih inah, cidamtakin note tawh kum bangzah hiam hih laitakah tuni-in na semto in, tuni 2023 February kha, kha thak ni 5 ni-ah note tawh ahi thei teng hun i ngah manin lungdamin Pasian hehpihna ka phat hi. I Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Tuni-in laitak hong paikhawm Pasian tate tungah ka gen nop pen thupha hi dingin, thupha na hi ding hi cih ngiat pen thupi ka sa a. Tua teh thupha hi dingin a Topa hong deih a, nangin thupha na hi ding hi cih pen, thupha na ngah ding hi zong ci lo, thupha kong pia ding hi zong ci lo, thupha mite na pia ding zong ci lo, nang thupha na hi ding hi cih ngiat hi. Halleluiah. Tua thupha ahi ngiat dinah tunin Topa neite hong teel hi cih pen phawk din deih ing. Zang thei zoi tu nuam kei khat in hong zang sem kei veng aw. Tua man tuni-in a hihte hi. Nang thupha na hi ding ciang, koi ci bang, koi ci dana thupha thei ding cih pen tuni-in i theih ding, tawm kha kikum leng ko ta thupha ngah ding. Bela, Abraham pen Pasian a sapkhak ngiat hi. A hiang a tawpna teh thupha na hi ngiat ding ci hi. Tua man tuni-in koi ci dana thupha hi ding cih pen Topa in mite thupha pia ding ahi zong, thupha mite dia thupha hi ding ahi zong Topa in tampi tak mite tungah hi mah teh tuni-in nang ngiat a thupha mahmah hi ngiat dia Topa in hong deih hi. A thupha ngiat ding mi khat in gei-ah matpongten sit inah, English in gei-ah matpongten pa la ci inah, aman matpongten na pa lo ci nang e. Matpongten lu ku tai pa ra ve ci mai a ci dan di thei lo. Kei ku tai zong ming matpongten kul kei mah hing ci e. A thu bang mah in tuni-in ah Pasian thupha, nang pen a thupha hi pah ngiat dingin Topa in deih, Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khangnote zong hoihtakin kuaman phone na en kei vo vo, na phone uh hoihtakin na khawlsak vo. Phone et hun hi lo, biakinn pen. Thu a kingaih takte thu, thu a kigen tak thunget, thungaih hun. A lam takte lam hun, lasakte lasak hun. Ciah tak cianga khawlkhawl lo di ciah hun. Biakinn sung a cisa pang khat veivei i mut a suak luat takte, ka pa i nei cih khawng a i hoih kaihkaih hanga i mut a pai hi vet lo hiang ei. A hiang inah i mut deda level, Pasian tawh na a keu ci mai nin maw, vision tam bek Topa hong pia thei vakin. Tua mite lakah hamphatna a tun ding a Topa in ei thupha ngiat ding, mite lakah hamphatna a tun ding, mite thupha ngiat ding, mite lungnuamsak ding, khamuangsak ding, mite lungkimsak ding, mite pen nang na omna pek kamphasak mai ding e. Pasian mi na hih ciang mite nang na omna pek mite kampha mai ding. Cih khawng vawng zang kideih. Tua man kum dang tawh kibang ding Topa in hong deih lo a, 23 pen a lamdang taka tun i kalsuan dan zong a hi to deuhdeuh hen maw. Tu tadih banga pen ah Thang Tawntung khawng suakta maw. Halleluiah. Sang Tawntung maw. Sang Tawntung zaw, Siang ci khawng Sang khawng om khawng pen maw. Halleluiah. Sang Tawntung khawng om ding, Sang Semsem khawng om ding, Sang Penpen ci khawng om lai diang e. Halleluiah. Topa in a lamdang ta i minte zong Topa in hong laih ni a ti. A lo dangdangte khawng pen a min laihsak zia ding, hatsak vilvel mai ding e. Tua ahih manin tuni i min khawng laih gawp ding. A hoih lo teng, a sia teng khempeuh laih ding, a pha laih gai ding e. Nang pen tunin thupha ding Topa in hong deih hi. Mi mavangsak ding, daupaisak ngiat ding, lamzangsak ding. Tua ciang mapaisak ding, lawhcingsak ding. Mite pen nang na hong muh, hong na om takte a om nuamsak mawkmawk ding. Na hong muh takte manu mapa pen hong cihcih ding pen ut lo ve maw. Tua dan khamuangsak mahmah, lungsim kha thahatsak mai ding. Nang na om na peuh dan mite lungsim kha thahatsak ding. A piattana khempeuh nang phisia nei lo a, nang na om tak ciang lungnuam mahmah ding, khamuang mahmah ding. Topa in tuni a note, eite hong teel hi a ci, Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tunin na nasep khuapi ah, na awh na ciahna, na kampauna, na omdan, na tutdan ah Topa mah muang gige a, lungkhauh taka Topa kiangah lungsim kha thahatsak ding ka cih mah bangin mite hanthawn siam, mite cingsak mahmah ding, mite lungduaisak ding, lungnemsak ding, mite pen khut bengbengsak ding, tawn lianliansak ding, lamlamsak mai ding. Na omna pen mapa tom le bu i tha ngah mai ding aw ci mai dan khang ke. A gen lo a, na tut hi, na tut hi ciat na leng mite dia thupha gen Topa in deih hi, Topa in minthanna tang ta hen. Tua thupha a i theihna teng pakhat ka dang ka lungsim sungah tua bang dan hong paito in ah, Pasian in nang hong samna pen thupha ahi ngiat dia Topa in hong sap hi. Abraham a samna pen na beh, na phung, na pianna gam pan na pa inn khan pai kha in a ci uh leu. Nam lian in kong bawl dia, nang thupha kong pia dia, mite ding thupha na hi ding ci, thupha na hi ngiat ding ci mawk hi. Tunin i beh i phung, i nam, i ngaihsut hoih lo, i kalsuan dan a man lo, i heheh i phunphunnate panin pai kha ving veng dia ha. Topa gamah tunin a kalsuan ding Topa in a thakin tha hong pia ta hen. Halleluiah. Kham a tunin a eite pen tunin ei kalsuanna peuh tun a gentehna-in pawlpi upa kiteel hi ve. Nang pawlpi upa a kiteel a leh na pawlpite a dia a khamuangsak, a thapia peuh, a lungdamsak. Mission director bang na hi leh nang na mission director na sep hang a mite khempeuh khamangthang a veisak zah dong dia Topa, nang Topa hong zat ding deihtak hi a piang. Halleluiah. Tua man tunin mite ding thupha cih pen a haksa mahmah hi. Pasian thu pawlpi a thanemsak, a kitawngsak, a khenkham peuh i kha kaltawmna takte na tungah Pasian meihamsa hong koih ahih lam, meihamsa tawh a pai laulau i lam pen kithei het lo a i om khak ding a lauhuai mahmah hi. Leitungah pawlpite, pawlpi khempeuh zong na hi e maw? Kiliansak nuam, upa sem nuam, sia sem nuam, ahih kei leh bang dan in ah makai ka hih kei leh cih khawng teng tawh ei pen pawlpi siat ding la phamawh lo. Pawlpi pen a nawngkaisak zong phamawh lo a i om khak ding pen a lauhuai mahmah hi in ah. A hiang tunin tute khempeuh mangpha khak a, mun khempeuh ah nang pen Pasian a dia mizat cingtak in na mel hong muh na leng mite nuam a sa zungzung ding deihtakin Topa kiangah thu ngen ding. Tua manin ah Joseph tangthu i et tak ciangin ah Joseph pen amah citakin thuman ngiat hi. Pasian lau dan siamin Pasian tawh kithuah nuamsa, Pasian kihtak dan siam mahmah hi. Siatna bawl hi peuhmah pen aman a khua na zi kawlte pau le nei mah ta leh a sia peuhmah lawn sawm lo. Potiphar zi bang na khem laitakin a khem ciang khatvei hong lup khawmpih na cih bek hi lo. A nisimin khem hi ci hi ve. Zol hi. A zol tak ciang ama zong pen bang e, packing sa kitun phitphet a zol hi lo. A ready sa ama a guak tanga a zol. Bang e ta khat pan a guak tanga, khat vei ni ya kua e ta guak tanga khemna pan Topan hong kipelsak a cia a cih bang na. Tunin Joseph i tangthu i bang i ngaihsut ciangin ah i gengen a eite pen siatna bawl dih la phamawhsa lo. Pasian talent hong piak zong punsak sawm lo. Tunin laitakah a diakin praise and worship te zong, media te zongin khangno lam pawlpi upa i vekpi in i hi a, tuni mahmah zong hi a, Sunday school sia siamate zong meeting bawl hi. A hoih taka naupangte a dih zongin pawlpite a dih zong thupha hi ngiat dia i kimakaih theih ne deih takin Topa kiang thu ngen dia ka zawh het loh pen tampi tak leitung a om hi. Kei zong mite a dih thupha dih ut mahmah in a hiangin ah mite a dih thupha hi zo lo hi. Mite a dih, mite nuizat in va hai ciakciak, vai paupau leng na nang pastor khat tua bang dan a om cih khawng kici zel ahih man haksa mahmah hi. Mite lungdamsak dih zong haksa maw? Tua pheng paupau dih zong a khua na zi ka nei hang a hi theih loh hun lam ahi ve. A hiang ka tei kha bel a theng thei het lo kei hi. A hiang ka lungsim sia lo ve kei pen. Ka lungsim sia ngei vet lo. Mite a hehna dih khawng ka pau kha ka zong a hehna dih ka pau lo ve. A nuihna dih ka pau pen a heh suak kha hi le la ve. Tua man tunin bang thupi hiam cih leh a khatna innkuan thupi pen hi. Innkuan a ding thupha hi ding cih pen khangnote, khangnote na nu na pate nong pakta na maw? Mite pen a bang e, mihingte pen a kimanpha mahmah hi a, bang dia kimanpha hiam cih leh leitung a lian pen Pasian ahi ve. Pasian lim le mel sun a hong bawl. A Kha Siangtho hong guangsuk lai maw? A hiang i pu Adam le Evi veivai na khial vencin, na khial veivai vencin, mawhna dan tawh a om laitakin a nuntakna hong pia in Topa i Pasian pen ama nuntakna Topa hong lei ngiat ahi a. Amah sun, amah khut a hong bawl, a kha hong guan, a sisan tawh hong lei ahih manin i man pen sisan manpha, sisan zah a man hi a. Na man pen na kiteh takteh a kizuak dih pakin tu laitakin Satan khut sungah kizuak thei hi ve. A kizuak thei i hi a, a kizuak taktak dih lengin ah i man pen Jesu sisan a man i hih man tuni-in ah manpha mahmah hi. I pianna zong amah Pasian in ama khut tawh hong bawl ngiat hi. I company pen amah hi ve, ama khut tawh hong bawl lai. Tun van khat, van khat khawng i lei takteh i pen bang bawl, koi pan a hong piang, Lusei gam a nai ka zuak lai vua. Suih zalen bawl pen thupi kisa in ah, Lusei pen Swiss mei siam a nia, ci teitei. Swiss mei cia Swiss zalen bawl cina mei kin pen siam a nia, ci teitei. Thupi sak mahmah hi. Swiss mei siam a nia, a ci lai. Tua pen thupi sak mahmah, Swiss te bawl, Swiss te bawl. Tuni nang pen na company pen Pasian kiang pan a kibawl ngiat, Pasian khutsuak hi ci. Halleluiah. Tua man tuni na man a pha mahmah. Hih manphate i koihna vun mun ding zong a maimai a kikoih thei lo ve aw. Nang Pasian a dia zong a manpha na hihna na kitheih leh koi khawng a kikoih ding? Zusai khawng maimai kikoih khak le lauhuai mahmah. mi kizuakte kiang khawng maimai ahih kei leh kham theih guih theih zangte kiang khawng a i om khak ni pen i man pen manpha nawn lo hi. Inn sunga van manpha na koih tei khat uh. Tun bel TV khawng bang khawng bang manpha kisa lo khol ken, a tawmna takte paih hi lel in. Kawlgam banga TV hong paw cila lian ta le neu ta le Luseite bang pen sabuai bawlsak, ama om nadi bang e puan khawng ngatsak in puan haih no tawh deihtaka zem in khuh liang in maw. Van manpha ih mana ah inn nung khawng koih lo, inn nuai khawng vok lak khawng, vok an kuang khawng kikoih lo hi. Lawmte, zu han ne nete, vok an nete a cih bang a le, hehgawp a cih bang na, vok an ne laka a pa ding hong Topa in deih lo. Tua man tuni hi lai, hih thute i ngaihsut ciangin ah ka lungsim sungah, tuni nang pen eite Topa Pasian bawlsak, Pasian khuta piang ahi a, bek tham loin a sisan manpha tawh i lei lai. Tua man tu Topa bawlsa bek tham loin Topa tuni in ah a Kha Siangtho tawh nang ciamteh in, nang pen hih sanga na manphat zawk theih nading koici hong kibawl lai. Ni khat ni takteh leitungah kuamah tuan ngei nai lo, kuamah bawl thei lo, bawl dia zong a kilamen a ngaihsut vet lo, leitung pilna sang pente na lengin a zawh lo. Ni khat ni ciangin ah Pasian a vangam kham khuapi a hong lutpih nadingin ah na tuan nadingin meipi Topa in hong bawlsak hi. Halleluiah. Tua meipi tungah eite tuang in ah, nang pen tua na manphatna sang a manpha semsem dingin van khuapi, kham khuapi, diamond suang manpha nam 12 tawh kizemna munah nang hong kipuak ding ta ding. Halleluiah. Kawlgam a i om lai-in zong hih lai ten America gam leitang ahi hang, leitung mah ahi te hang, America le Kawlgam kinak khai mahmah, i nek i dawn kikhai, sil le ten kikhai. Ka gen ngei mah banga i puansilh ding a leng i nipi puan ding pen tam lo mahmah i tak cianga, koi bang koi silh peuhmah ding ci-in i silh ding a leng thei lo. Kei bang lawmnu kiang a nitakin ngaihsun masa o, na mang bek hong khil ding a ci a, mangai sansak liang. A yang cing na takte ama mangai san man lo, hia kituak ta maw cin lem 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 ina. A tawpna takte khat tawh hong pai mai e. A yang Kawlgam a bel tu bang dan i te lom lo ina, puan tung silh sut khat pen. A tawpna takte silhsilh le cianga second hand puan khat silhin, tu pen tupa khala, tunu khala peuh ci mai in, a khala suaksak mai. Tun bel i khala thei dan om lo. Nik puan a tuamtuam hong et ciang maw, ei khala pen mi nong ciamteh leh tu laitak na ciapteh na mun, na pai nading mun pen tu bang e, zulei ai ke tawlbawk khat a taitona mun in ciamteh a cih bang dana, tu bang dan hi thei. Mah in la cianga tuni na a kiciamteh thei lo va, i khala Topa nong bawl hi, Topa minthanna tang ta hi. Tua man tuni na hih laitakah i gom dan, i kalsuan dan, i pau dan, i tut dan thupha a ngiat dia tuni na a kisin dih ten ka deih hi. Nungin kamsiatna, kamphatna ci diam, misi nei a, Salom ah. Kei zong sia chairman pa cin a min kong lawh a le zong chairman pa tua chairman pa thu hong ngen. Hong ngen taktak a tawpna Jesu aw ci to. Ken zong ka vei le ka taka sia Pau le sia Nang Ci Lian maw, sia Nang Ci Lian thu a nget tak cianga amen piak thei bek din thu a ngen vo ci. Ka vei lamah sia Nang Pu tu ina aman thu a ngen leuleu. Jesu aw mang ci to e. Takte, hei, sia Pau pen thungen dia hong kisam leuleu. Thungen takte, nang pen phaizah khau kibual lai tentan cin. Thungenna tentan a pa lo nam thei keng. Hoi ta, amen piak thei thungen ci. Ken. A tu siapa bel amen piak thei den thu ngen ven maw? Sanggamte. Tuna leng leitung mite, UPC mite dia thupha ngiat ding kin deih e. Jesu aw cia Jesu samin ci lo Lai Siangtho. Jesu min tawh thu nong ngen, ka min tawh thu ngen ci e. Halleluiah. Tua man tunin Johan 16:26 ah, tu na dongin ka min tawh thu na ngen nai kei ung ci. Tua dong a, a sitsit a ka lungsim sung om tawh in ah tunin ah sanggamte, hih laitakah mundang kikhop takte, amau kiang mah kikhop tak ciang kei ningsa lua e. Dial a kikhum nuam lote dial khum, khim, a khum nuam lote khim lo, a khum nuamte khim. Ei ZPC na leng i pai takte mah laitak khim nawn lo. A tua om gawp a om tak ciang ka lungsim sungah nungak kong gen hih laitakah Phunggo zi sumta pen nitak thu ka nget dih uh teh, hunpi bawl zong sap lo siate ko thum va pai in, thu a nget dih takte a tate teng, numei teng thum a ngek sisen donga dialpak na nei in hoih tak khip takte, hih pen thupi sa mahmah mawk ka hi. Hih zah ciang a i upna a len dia Topan, mite dia thupha ngiat dia Topan thu hong ta hen. Tua man hihte pen tunin ah ei i nuntakna sungah i zat toto hi. Mite zong a demdem zong tawh kibang hangin ah, thu gen takte mite zat loh peuh i zik, i gen takte, khat veivei a koko tawh bang pulpit ah mi koko zong nuam kei in, a vekpi in kizulfawm thei leng ut mahmah ngei. Tua man tunin hih laitakah si tawh eite pen tu gam nuamah mite tuan ngei lohna meipi tung i tuan theihna dingin bangteng tawh ei tu laitakah letmat va la thei dia, visa va la thei diam? Sisan tawh lei a, tui tawh, mawhna maisakna Jesu min tawh baptaina ngah a, Jesu puan banga silh a, ama Kha Siangtho ciaptehna a neite tulai munah a pai ding ahih manin tunin sanggamte, Jesu silai nuntakna ah gah a nei dingin, man nei dingin, tunin a kisinte hi hang. Halleluiah. Gah nei ding, man nei ding, a phi, na sepna, na hawhna, na kalsuanna uah a phi a nei ngiat dia Topan, a kisin ding Topan thupha hong piakte i lam tuni thei in hihte hong gen to ka hi hi. Tua manin ah midangte a dingin ah thupha i hihna pen gah i gahna ah thupha kito hi. Cih pen tuni phawk in tu a tom nong gen ning. Tunin mun khat ah i khawl maimai na leng thupha i den deih hi a. Mawtaw pen Zomite na hoih nono. Ahi bibu khawng a hoih nono lei hangin. A yang mawtaw hong khawl lianteh a kimanna nei khol lo ve. Mawtaw pen i utna peuh, i kalsuan utna peuh hong paipih laitak manna nei in a hong khawl teh kimanna nei lo in ko bang biakinn ah khat koih in ah zong la bawl mel lo in. A tawpna tak ciang a nawngkaisak peuh hi thei hi. Mun nawngkaisak peuh hi thei hi. Tunin ei zong gah deih a i kalsuan laiteng pen thupi mahmah ahih lam i thuak ding tun ka deih hi. Innkuan nading thupha cih pen ka den a kong gen a, innkuan nading thupha i di, i pasal a nawngkaisak maw, a phun a hat zi pen a dam thei lo, guananna ahi zongin a theu thei lo, guah zu tawh kibang tu ci vang zong i na. Tunin innkuan nadia thupha i di zong haksa mahmah hi. I zi ta dia thupha i di zong haksa mahmah hi. Nupa kikal ah lungdamsak a nuamtak a om dia. Solomon kumpipa zong na ngaih mahmah na tenpih na zi tawh lungdam nuam theithei om in. Tukha na a manpha om lo i ci a. Ahi hangin ah i zite in ahi zong i pasalte zong i lum hong kimsak den lo hi dingin ka upmawhna khat om hi. Lai-at khat, thesis at i khat pan ah hih tangthu a gelh laitakin, tua leh tu laitak a kum tampi a kitengsate in a khangmawh i lai hi lecin tua na zi mah na tenpih diam? Ci-a a dot a leh amah bel tam ci peuh 93% in tenpih kei ning a ci ci. A bang hang hi peuhmah diam? Ahi hang a citen lah Pasian a zahtak man a na kikhen tuan lo dan khat a a om toto hi ve ang aw. A tua 93% in tenpih nawn kei ning ci ci mai ahih ciang a. Tua leh patung na ngei leh tangval zi zong nung kik lecin tua mah man no mah tenpih lai ding maw? Cih khawng a a kidot uh ciang a a vekpi uh a tenpih nawn kei ning ci mai. Ahi hang kei bel tu hong dot laitakin tenpih mah hong thuak, ka thuak zawh sai ci mai. Khat pa mang ei ta tua na thang a tawh nia. Mi khat a nasep dih tak ciang a man a en den in, mi man khat en den in a. Ai tak ciang a paisia a tua a man a tak a zing a zing lam takte kua man a nei tet a ci takte nang man a ci. A ci a nuam lo man. A yang hi pi mah, sa pi mah ka thuak zawh lai te, ka thuak thuak te, hi mah tenpih den ning a ci na. Ci bel thuam a tawh thang khan thawn zong thu en khelkhel. A tuma mi man khat en en sa i ciang a lawm a zi pen heh peuhmah in. A tawpna tekte nang man hi a ci te nuam peuhmah. A bang dia en en niam ciakte nang pen hi tan vei tak kong thuak zawh sai na. A deih takin hi mah ka si long tenpih ning ka ci a ci ci. Ci zong huaisen tuam khat hi va kei thei ka ngei. Tunin bang bata zong tua kong gen khempeuh pen Pasian in eite mite dia thupha ngiat ding. A thupha ngiat ding. Dena matkongten na pa nam se pa lo ai ciang a matkongten na keng nam cia dot leh keng lo a ci sang na keima ku dai nang kong pai ing ci lu ku dai pa da ve a ci bang dana. Eima ku dai ngiat a i Khristian nuntakna hoih taka a kizem thei a kalsuan thei din Topan thupha pia ta hen. I nuntaknate a muang mai hi lo hi. Mite pulpit a thugente a UPC mite nakpi takin min tal kitaung nei laitak ahi. Sia Khup bang a Joshua bangte tawh kidodo ven maw? Tu bang dana min i man lohna kan cih tak ang kan sawm hi. Kei bang maw sanggamte i sil i tenah i omdanah mite etteh theih ding a om dih ut lua ka hih tak ciang hoih taka puan silh dih khawng a lim gen. Nik lo koi ka gen takte a nuam mahmah lele. Ken ka nge ka kong leisak lo zawh lo hang maw? Nik lo pui lo na leng tawh Pasian pahtawi a i om takte kilawm ahih ciang maw, nik lo pui tawh nong pahtawite thupi. Tuate dial khim na leng zong tun ut banga khim veng vava om zong ken deih lo ve. A mel hoih mahmah ten maw? Let man ni. Eite lam bang tek cianga tua a dial pa khimte kong ka takte tua a mel hoihte pawlkhat in ci dan ahi sakin. Ya, a mong kizomsakin. Pawlkhatte mel tumbu ziau ziau bil siang lam vau vau tak cianga pen phut ning lam bang hi lo. A A hiang Pasian san le san loh thei lo in ah, a kilawm biakpiakna a siangtho a i zat dih Topa in minthanna tang ta hen. Hih pen a kilawm biakpiakna pen Topa in deih hi. Nang pen nidang in gen ngei zong sia suan na om in amah zong susi ziazia in ah salon mahmah lamah lai khawng no nong tun ma bua maw. Khat veivei hong tung na nong aih ciangah a susi puan teng tong lut thengthang e. A biakpiakna pai dih tu pen hong kilawm lo khol lo ve. Nang biakpiakna pai dih pen vawkan, na vawkan biakna uniform peuh tawh biakinn ah nong pai thei lo maw. Tua bang dan tun a kilawm cih pen tuni in ah mi min mah a kilawm tak ciangah i lungsim hong nuamsak hi. Na zit kaito an cih bang pen kilawm lo ciang maw, amah a la sa di sa in ah, na zit kaito an cih la hong sa an cih in ah, a zit chairman pan a zit kaito lo khai tak ciangah, lai tawh mi khat ahih leh chairman pa a zit kaito in, na cih zit kaito in cih la hong sa an cih in tak ciangah. Te khat pen lai pia leuleu. Nang le nang ken in cih lai pia leu. Tua om kei a le, nang le nang ken in a cih la hong sa ci leuleu khai. Mi a pawn, a mailam a te khempeuh a mit dong gawp ahih ciangah maw. A tawpna te amah zong kisawl zo mel lo ciangah haksa mahmah dan hi tuak. A hiang tuni in sanggamte, i nuntakna sungah maw, nang le nang hoihtakah i kikep theih dih thupi mahmah hi. Khangnote mahmah zong ka gen nuam a, na innkuan sungah thupha nei nam, pawlpi sungah thupha nei nam, pawlkhat pen pawlpi sungah thupha hi in a deih taka in, nang bang khangno pawlpi ah kong neu ka lungdam mahmah cih khawng tampi tak om, a om zel dih i deih hi. Tua man tuni in Pasian nasep pen thaman a kingah pahpah hi. Siate bel le a hun bitaihte kham le kham lo zong thei kang in ah khasum hong kipiate hi maw. Tedim a tui hong pan na khasum bangzah ci, 60 le hamsiat a ci bangzah na. A tua bang zong om thei a, hiang tute khasum bel hong gen nuam keng. Ko bel a khasum sang mah dia Topa nong tel ci phot ni. A hiang a dang khempeuh a chairman i kituh langlang ta zong, a lai a kituh zong, sum kem i kituh, numei makai, khangno makai zong, mission lam e zong na, Sunday school zong, khasum sang a na kisem peuhmah lo hi. Pawlpi lian mahmah ten bel ahih leh a tawpna takte khasum peuh a pia, praise worship dong a pia zong om kha in cin. Ei bang pen tu tawh kipan ta lo. I kipat tahna pen van dana kipan ta ci neng e. Kha dana kipan ta ci neng la. Ei kha pen a daisak suak vak ing. Bang batan tunin sanggamte, hih lai hong pai mi khempeuh tenten a kong gen mah bangin Joseph pen a nuntakna mite teh dih bek thop lo a, a innkuanpihte dih a, a beh a phungte dih a, a minam a dih a, tu ciang dong Joseph pen, Joseph thu a gen takte tha i ngah loh hun khat beek om peuhmah lo hi. A tawpna tak ciang a sanggamte khempeuh nong bawl thah sawm liangah ahi hang thuak kei kai in Topa lampi a tut takte Topa in gualzawhna tampi tak piaknate i then i lungdam uh mahmah a. Tua manin ah eite i manphatna khat bel hong gen lai deng. I manphatna, mihingte i manphatna pen Pasian lim le mel sun a a kibawl i hi a. Ahi hangin ah khat veivei maw, mi bang lo, mi piangsual zong om thei hi. A innkuanpihte dia bang hiam maw, nawngkai sakhuai i sak mahmah mi khawng om mah taleh, amah si-in bang lo khat hi leh nasa takin kikah hi. Bang hang? I manphatna hang, amah zong Pasian lim le mel sun a a kibawl man a kikah hi. Tunglam pan tun khatvei ni-in ah kahna khawng, khatvei ni-in ah misi lakah zong Topa pahtawi lamna khawng min kahna khawng om takte Topa in bang ci hiam cih leh, na sanggam, na nu, na sanggamte it a, a si ciang kah cih ta na kahna le Topa pahtawi a lamna kilevel hi hong ci-in ka lungsim uh thu hong genna khat om takte, aw hi mah maw taw, i dahna khat om le kikap mah a, ci-in ah khatvei bang thawnpi bang ci mai leng in ah, Hong kap in, thu gen thei lo ve. Ang Topan tu bang thong hopih. Tunin, tu khempeuh itna nasepna ahih manin Topan hong khialsak hi. Sanggamte aw, tunin pawlpi sungah Jesu Kha ciangah itna nasepna, tavuan i neihna khempeuh, hihna khempeuh, tuni kum 2023 kumin a lamdang takin nang Topa dia thupha, nang mahmah thupha na hih theih nadingin deihtakin Topa kiang kiap a thunget ding Jesu min tawh hong hanthawn ka hi hi. Mi manpha mahmah na hih man, na manphatnate ut bangin ei innkuan sungah zong tunin sanggamte aw, nang pen mi kham thei guih thei sanga ut bangah a om papi khat na hih leh i tate in zong thupi ngaihsut khol lo hi e. A hiang i pate, i nute pen a citak, a thumanate a um takte i tate in a gahgah ne lo ahih manin, tua hangin Pasian thupha tampi tak i ngahnate hangin tunin a ei, nang le kei pen tunin a manpha mahmah dia Topa hong telte hi cih pen thei, hong theisak nuam ing. Tunin khangnote nu le pa lungkimsak dih in, pawlpite lungkimsak dih in, na hihna peuh tavuan zo dih in. Tunin ko hun lai bang lo a America gam ah i tun takte sum le pai neihsa lamsa tampi i neih loh hang, tan 10 le tan 2 ciang bang a free in a sangkahna hong neihsak gamah a pai hi a, i nun pen a nuam mahmah hi. I nuntakna pen Pasian tawh, Pasian i Israel mite bawngnawi le khuaizu luanna a gamciam a tunsak mah bangin eite Topan Jesu Pasian i sanna hangin Pasian biak i Pasian eite hong puak ahih lam i theih in tunin hih laitak hong pai mimal khempeuhte tungah ei pen na hoih sep dih Pasian hong deih a, na hoih sep dih Satan in hong deih vet lo ahih lam i theih dihna tunin na hoih lo na theih a leh khawl inla na hoih lamah sem din Topa kiangah kalsuan dih hang. Abraham Pasian a biang inn ah hih zah ciang mi thupha a suah theih nadingin a pa inn pan paikhia in beh le phung u le naute a inn pan a paikhaksan lian a Topa cihna a pai takte a tawpna tak ciang mi khempeuhte in a biang thupha pen tu ciang dongin ngai nisa a thu in i gen a i ngenngen mah hi. Tu thuphate a tangkim ciat in Topan thupha hong pia ta hen. Ka lungdam e le tuni in ah, ka kikin tam peuhmah hiang in ah, hih teng hih ziau mah hen la minute mala nai 4 le minute 17 in, minute 17 sung thu gen siau ning e. Ina, tuni in ah sacrament tawh kisai in ah, hun i paitosak dih a. Sacrament tawh kisai pen ka lungsim sungah tuni in the presence of Christ cih pen tuni in tawmkha lah dih uh ing. En hawm zel in bang hang a kingah koi ciang cih thei mel lo. Ang a lim ah i takte the presence of Christ bang bel, Jesu ka sungah a sensang penpen a ka ngaihsut khat ahi a, tua man tuni in ah khangnote, presence of makaite hong paito un la, tu video i tawmkha en leng ka ut a, tu khit tak ciangin ah sacrament lamah pai-in thungetna tawh sacrament-te i nekhawm dih hi. Halleluiah. Video tawm hong lak thei le maw? Media lamte. Sua. Eligite crucem! Crucite! Crucite! Flexe! Mestus Labus! Lantatem. Kabilule wa okulu. Tenau kishmi. Ilkomi hiv. Jemsua. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah.